Hola a todos, aquí de Fosco comentando y estamos en Minecraft. Bueno, no he subido vídeos porque... Bueno, de todas maneras, aunque suba vídeos como casi nadie los ve, pues me da igual. Me da exactamente igual. Yo voy a seguir subiendo porque te subí. Lo que pasa es que tengo familia en casa. Me llaman. No, tengo que volver a empezar el vídeo. Tengo que grabar el vídeo 50.000 veces y cuando ya lo tengo grabado se borra y yo me quedo como, sí, sus muertos. Es una total jodedura, me jode mucho, igual que mi voz, porque mi grabador es una real mierdecilla. Soy un manco, no sé descargarme absolutamente nada, porque soy un puto manco, sí, claro. Pero bueno, como me aburro mucho, en Navidades voy a subir vídeos, descargaré algo para subir diferentes vídeos. Y hoy vamos a ver unas curiosidades que he estado viendo yo. Por ejemplo, estas casas se construyen, seguro que mucha gente ya lo sabe, pero vaya, me da igual. Os voy a enseñar una que no había visto yo en mi vida. Se construyen así. Te sale esta, a ver si me sale la otra. Esta. Y me parece que había otra más. Tienes que ponerla siempre sobre micelio. Si no, no funciona. Bueno, no sé. A mí no me funciona sobre la tierra. Bueno, no le da la gana de salir. No le da la gana de salir. Pues ok. Me da igual. Bueno, y esto es lo que quería enseñar. Es una cosa que no he escuchado yo en ningún vídeo en mi vida. Pero en mi vida, la parte de atrás de la cabeza de un Enderman hay una cara. Hay una cara. Sí, una cara, mira. Enderman, que no me mires. Que no me mires. Que le des la vuelta. Eso, no. Eso. Mira la cara. La cara de sorpresa tienen todos, y es todos en todos. Tienen una cara de sorpresa detrás de su cara. Enseñadme vuestra cara de sorpresa. Ah, y por el lado también tienen una... No. Parecía una de estar feliz, pero no. Todos caras de sorpresas. Es una cosa extraña, pero que me he dado cuenta ahora mismo. Porque he visto a un Enderman y he dicho, vamos a seguirlo. Vamos a joderle la vida. Y pues le he visto una cara y me he quedado como, what the fuck? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué le pasa a los Endermans? Nunca han sido felices. Siempre intentan matar a los Steves. Claro, porque yo ya no soy un Steve. Soy un Creeper y una tortuga, porque mira, yo tengo un caparazón. Mira. Esta espada me pega mucho. Pega mucho con el color de mi piel. Y ahora shift. Así sí que se anda lento. Mírame de solito. Mamá, soy especial. ¿Por dónde voy? Sí, bien.
Súper guay. Súper guay. Y otra cosa, es una cosa muy divertida que se pueden hacer con barcos. No sé si habréis oído hablar del barco volador. Sí, un barco que vuela, que en realidad no sirve para nada. Pero vaya. Muchas curiosidades sobre barcos son que aguanta como bloque unos cuantos segundos. Mira, aguanta como bloque y después se convierte en un barco. Pues entonces es una tontería, no sirve para nada, pero es que increíble. Es súper divertido, no puedo desistirlo. Me encantan los barcos voladores, porque vuelan, aunque estén en survival. No, sí, depende. Yo lo que hacen creativo es esto. Mira, y ahora coges una caña, mierda, y tienes que engancharla ahí. Engánchate, coño. Ahora, y ahora rompemos eso y nos subimos al barco. Y mira, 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 mira. Survival. Y estamos en el aire. Podemos movernos un poco, pero solo un poco porque si no el barco se cae. ¡Mirad! ¡Mirad! ¡Ah! Soy Dios, soy Dios, soy Dios. Y vosotros no. Mirad, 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 mirad. Mirad. Y ahora hago así. ¡Poc! Y me mato. Me mato. Pero bueno, eso era lo que os quería enseñar. Que me parte el culo. Me parte el culo. Es súper gracioso. Y yo me parto la caja con eso. Bueno, y ahora vamos a hacer unas pocas de tonterías. ¿Vale? Mira. Todo fuera, todo fuera, todo fuera. Voy a enseñar una cosa que creo que muchos no sabréis hacer. Es el enemigo del Nether. Sí. Y tiene un nombre rarísimo que ahora veréis. No sé por qué cojones se llama así. No tiene sentido alguno. No lo tiene, pero bueno. Cogemos arena de almas. Esto. Y también cogemos calavera de esqueleto y sal. Si estáis en survival, tenéis que ir al Nether y en unos castillos pues están estos enemigos. Me parece que había spawners. Esto es el enemigo del Nether, es muy muy fuerte. No me acuerdo qué te daba, porque nunca me lo he cargado en modo supervivencia. No estoy seguro de si lo voy a hacer o no, porque después es un coñazo cargárselo. Poner una cabeza aquí y otra cabeza aquí. Bueno, voy a sacar una espada. Voy a hacer un arco encantado de estos que este. No. Vamos a hacer. Esto es un poco aburrido. Muy aburrido. Y no sé saltarlo. Porque soy muy torpe, ya os lo he dicho.
Pero bueno, ya me compraré un ordenador y aprenderé a usarlo. Seré un puto champion. Champion, me ha dado por decir champion, no sé por qué. No sé por qué lo digo, si a nadie le importa. A nadie le importa. Bueno, sí le importa. Hacemos un super arco, super encantado, super molón. Y aquí está, Eustaquio. ¿Por qué cojones se llama así? ¿Por qué? Hombre, Rigoberto lo veo normal, pero Eustaquio, bien, y se laguea. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Eustaquio. Como me destruyas la casaceta, te parto. No, ¿eh? No, Eustaquio. Te estás portando como el puñetero. Eustaquio. Toma. ¿Dónde va? Mierda. Se laguea. Se laguea. Bueno, pues me tendré que ir. Ah. Vámonos. Que si no se me laguea el juego y no hay ganitas. Mira bien. Hay veces que se laguea tanto que puedo caer hacia el inframundo y después reaparece. O sea, el fin. ¿Sabes? Yo me invento muchas veces los nombres. Pero yo soy así, yo soy especial. Vamos a hacer zoom, zoom. Me encanta hacer zoom. Doble zoom. Pog. Doble zoom. Ups. What the fuck. Y el tronco. Interesante. Bueno, voy a cortar el vídeo aquí porque se me está lagueando demasiado. Me está tocando los huevillos. Los cojones, ¿vale? Así que adiós y hasta mañana porque subiré otro vídeo. Porque en Navidades subiré vídeo casi diario. He dicho casi porque no será diario. Será diario.